Aduh, Pak, jaluk udah nih ya. Kapokmu raso, Pak.